Կենթանի ձայնադարան։ Բարեողջույն թանկագին հեռուստադիտող։ Դուք ևս մեկ անգամ արդեն ներկա եք ավանդական դարձած Կենթանի ձայնադարան երաժշտական հաղորդմանը։ Այսօրվա հաղորդումը նվիրված է Շահնուր, բայց հայրենը չեմ հիշում, Վախտանգի կարծեմ, կարող հայրենը սխալվեմ, Ազնավուրյանին, որին բոլորս ճանաչում ենք որպես Շարլ Ազնավուր։ Շարլ Ազնավուրի դերն ու նշանակությունը եւ միևնույն ժամանակ նրա ստեղծագործական ժառանգը, որ մեզ հասել է, անընդգրկելի է։ Դրա համար Երվանդ Երզենկյանի եւ ռադիոյի ղեկավարության նախաձեռնությամբ կլինի ոչ մեկ հաղորդում այս շարքի մեջ նվիրված Շարլ Ազնավուրին։ Ասելով Շարլ Ազնավուրին մենք պատկերացնում ենք միայն երգիչ, ոչ նա 1000-ից ավել երգերի ձայնագրություն ունի, որոնց 500-ին համահեղինակ է եւ հեղինակ է եղել։ Նրա կատարողականը տարբերվում է բոլոր երգիչների կատարողականից եւ դրա համար նա ճանաչվեց 20-րդ դարի լավագույն էստրադային ժանրային երգիչ որպես այդպիսին։ Կարելի է ժամերով խոսել Շարլ Ազնավուրի կատարողականի մասին, բայց եկեք ավելի լավ է լսենք երաժշտությունը։ Երվանդ Երզենկյանի նախաձեռնությամբ նվագախումբը կներկայացնի ձեզ Շարլ Ազնավուրի մի շարք ստեղծագործություններ մեր մենակատարների մասնակցությամբ եւ ես հույսով եմ դուք էլ շատ բան կհիշեք։ Մի խորհուրդ էլ փորձեք գտնել նրա Ազնավուրի մասին գիրքը եւ այնտեղ դուք ամեն ինչ կարող եք բարձել։ Բայց մի խոստում նա չիրականացրեց։ Նա խոստացել էր իր 100-ամյակին գալ եւ Հայաստանում երգել։ Բայց դա արդեն իրենից չէր կախված։ Համոզված եմ, որ նա այդ բանը կաներ։ Երկրաշարժից հետո Ազնավուրը Հայաստանին այդպիսի ֆոնդ ստեղծվեց եւ մի երգ Բուխտո Արմենիայի Հայաստանի նվիրված երգ, որտեղ ընդգրկվեց մեծ քանակությամբ ճանաչված, սիրված երգիչներ, նրանց հետ երգելով։ Եվ դրա շնորհակալությունը Երվանդ Երզենկյանի կողմից եղավ, երբ այդ երգը թարգմանվեց հայերեն, եւ նրա ծննդյան օրը Հայաստանից գնաց մի խումբ երգիչներ, եւ ճանաչված երգիչներ, եւ երիտասարդ երգիչներ, որոնք կատարեցին։ Նրա համար սա անակնկալ էր եւ շատ ազդվել էր։ Եվ սա եղավ շնորհակալական պատասխանը նրա վերաբերմունքի։ Կարելի է շատ երկար խոսել, բայց եկեք լսենք Ազնավուրի երգերից մեր երիտասարդ կատարողների եւ նվագախմբի նվագակցությամբ Երվանդ Երզենկյանի ղեկավարությամբ։ Շնորհակալություն։ Une vie d'amour que l'on s'est déjoué et que le temps a désarticulé jour après jour blesse mes pensées tant des mots d'amour en cœur s'étouffer dans un stanglant, l'espace d'un baiser, sans rester sous à tout, mais ne rien changer, car à nous revoir, ne peut être rien à tout et fou d'espoir, je m'en remets à Dieu pour te revoir et te parler encore et te jurer encore une vie d'amour remplie de rire et clair, un seul chemin de chien
nuits, des nuits. Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour, blesse mes pensées, tant des mots d'amour que nos cœurs ont criés, des mots tremblés, des larmes soulignées, dernier recours de joie désharmonisée, des arbres en fleurs, en crépuscule gris, tout va, tout meurt, mais la flamme a survécu dans la chaleur d'un immortel été, d'un éternel. Mon amour t'aimait encore et toujours. Ազնավուրը Հայաստանի հետ շատ մեծ կապեր ուներ եւ շարունակելի են այդ կապերը։ Երբ առաջին անգամ եկավ Երևան 63 թվականն էր, նրա համերգի ժամանակ այնպես ստացվեց, որ հերոստատեսությամբ էր հաղորդվում, հերոստատեսությամբ ես դիտում, տոմս չճարեցի, լսվում էր մի ժամանակ, լսվում էր միայն իր ձայնը, մյուս միկրոֆոնները միացված չէին։ Հետո զգացին ինչ հնչեցիր, տեղն ընկավ, դա ներկայացնում էր իր կատարողներին հումորով, կատակով, առաջին անգամ բաս կոնտրաբաս Երևանում եղավ եւ նա ասեց. «Ասալան գործիքն է, որ եթե էլեկտրականություն չլանե, մոմի լույսով կարող է աշխատել նույնպես, կատակ իբր»։ Եվ մեծ հաջողություն ունեցավ եւ ճանաչումը գիտեինք Ջեզաբել երգից սկսած, Ջեզաբել, չէ, հիմա չեմ երգի պետք չի տպարությունը փչացնել երգից, Շարլ Ազնավուրի դերն ու նշանակությունը ոչ միայն երգի բնագավառում է, կինոյում, 60-ից ավել ֆիլմերում նկարված եւ շատ յուրահատուկ դեր։ Իսկ նրա ձայներանգը սկզբնական շրջանում քննադատում էին, ասում էին, եթե կարելի այսպիսի ձայնով երգել, ապա ինչու չի կարելի փայծյա ոտքին էլ երգացնել։ Բայց ճշմարտությունը եւ իրական գնահատականը սարերի ետևում չէր։ Նա արժանացել է բազմաթիվ մրցանակների, բազմաթիվ շքանշանների, պատվավոր քաղաքացի լինելու տարբեր երկրներում, վերջին տարիներին Շվեյցարիայում էր ապրում, նույնպես եւ Շվեյցարիայի պատվավոր քաղաքացի էր, ել չեմ ասում, որ Հայաստանի եւ Երևանի պատվավոր քաղաքացի, Հայաստանում որպես անձնագրով Հայաստանի քաղաքացի նույնպես ստացել է, իսկ երգի մասին նրա կատարողականի մեջ աչքի ընկնում մի փոքր կարծես թե առաջ ընկնելը, ներքին ռիթմը իրան կարծես թե չի համընկնում, բայց վերջում պարզվում է, որ հենց այդպես էլ մտածված էր։ Սա զգայականի եւ զգացմունքայինի սահմանին գտնվող կատարողականն է։ À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à gagner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Je n'étais rien de plus chic, j'ai fait faire
bleu qui était du dernier cri. Les photons, les chansons et les orchestrations en jouaison de mes économies. Je me voyais déjà haut de l'affiche, en tiffe plus court que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adolescent riche, signant mes photos, admirateur qui s'est bousculé. Je donne le grand écran fantaisiste, faisant des succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je me voyais déjà cherchant dans ma liste celle qui le soir pourrait par favor se pendre à mon cou. Mais très envie bien sous mon maquillage, mais là il a le geste précis, je dirais ça. Mon cœur s'est écrit un peu, après dans le nage, mais j'ai des idées, je connais mon métier, j'ai quoi un cœur. Rien que sous mes pieds, de sentir la scène, de voir devant moi un public assis et le cœur battant. On m'a pas aidé, je n'ai pas eu de veine, mes enfants dans moi, je suis sur moi que j'ai de talent. Mon complet bleu, il y a 30 ans que je le porte, et mes chansons ne font rire que moi. Je que le cachet, je fais de porte à porte, pour subsister, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à son âme. Le minable cachet, les apportait les petits meublés et les mecs à repas. Je me voyais déjà en photographie, auprès d'une star d'hiver dans la neige, j'étais au soleil. Je me voyais déjà raconter ma vie, l'air désabusé, un des débutants, rien de conseil. Je vois calmement le soir de première, pilote les camps de ceux de Paris qui nous fait si peur. Il me redettera devant ce parterre, entre sur la scène, sur les armations et les projecteurs. J'ai tout essayé pourtant pour sortir du nombre. J'ai chanté l'amour, j'ai fait des comiques et de la fantaisie. Si tout est raté pour moi, si je suis dans l'ombre, ce n'est pas ma faute, mais c'est du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance. D'autres ont réussi avec peu de loin et beaucoup d'argent. Moi j'étais trop pure, trop en avance, mais un jour viendra, je leur montrerai que j'ai du talent. Désormais, on ne nous verra plus ensemble. Désormais, mon cœur vivra sous les décombres de ce monde qui nous ressemble et que le temps a dévasté. Désormais, ma voix ne dira plus je t'aime. Désormais, moi qui voulais être ton ombre, je serai l'ombre de moi-même, ma main de ta main séparée. Jamais plus nous ne mordrons en même fruit, n'adormirons en même lit, ne referons les mêmes gestes. Jamais plus ne connaîtrons la même peur, de voir s'enfuir notre bonheur. Et du reste, désormais, les gens nous verront l'ensemble, l'autre. Désormais, nous changerons nos habitudes. Et ces mots que je croyais notre
peut-être tu les diras dans notre bras. Désormais je garderai ma porte close. Désormais enfermé dans ma solitude, je traînerai parmi les choses qui parleront toujours de toi. Jamais plus nous ne mordrons en même fruit, ne dormirons en même lit, ne referons les mêmes gestes. Jamais plus ne connaîtrons la même peur de voir s'enfuir notre bonheur. Et du reste, désormais, on ne nous verra plus ensemble. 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 Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I teased at life as if it were a foolish game. The way the evening breeze made tease a candle flame. A thousand dreams I dreamed, the splitting things I planned. I always build a life on weekend shooting sand. I live by night and shine the naked light of day, and only now I see how the years ran away. Yesterday, when I was young, so many drinking songs were waiting to be sung. So many verbal pleasures lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refused to see. I ran so fast the time when you thoughtless ran out. I never stopped to think what life was all about. In every conversation I cannot recall concern itself with me beyond nothing else at all. Yesterday the moon was blue, and every crazy day brought something new to do. I used my magic age as if it were a wand, and never saw the waste and emptiness beyond. The game of love I played with arrogance and pride, and every flame I lit too quickly died. The friends I made all seemed somehow to drift away, and only I am left on stage to end the play. There are so many songs with me that won't be sung. I feel a bitter taste of tears upon my tongue. The time has come for me to pay for yesterday, when I was young.
Vers le dos, coule le poids et la nuit me courbe le dos. Ils arrivent, le ventre alourdi, défrit les bateaux. Ils viennent du bout du monde, apportant avec eux des idées vagabondes, de reflets de ciel bleu, de mirages. Traînant à pas propre des pays inconnus et d'éternels étés, on l'a vu presque nus sur les plages. Moi qui n'ai connu toute ma vie que le ciel du nord. J'aimerais des barbouilles gris en virant de bord. Amenez-moi au bout de la terre, amenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. Dans les bars à la tombée du jour avec les marins. Quand on parle de filles et d'amour, un verre à la main. Je perds la notion des choses, soudain ma pensée m'enlève, me dépose en merveilleuse idée sur la grève. Où je vais dans les bras l'amour qui comme un fou courte devant de moi. Et je me prends un coup de mon rêve. Quand les bars ferment, que les marins rejoignent leur port. Moi je rêve encore jusqu'au matin, debout sur le port. Amenez-moi au bout de la terre, amenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. Vers le dos coule le poids et la nuit me courbe le dos. Ils arrivent, le ventre alourdi, défrit les bateaux. Ils viennent du bout du monde, apportant avec eux des idées vagabondes, au reflet de ciel bleu, des mirages. Traînant à pas propre des pays inconnus et d'éternels étés, on l'a vu presque nus sur les plages. Moi qui n'ai connu toute ma vie que le ciel du nord. J'aimerais des barbouilles gris en virant de bord. Amenez-moi au bout de la terre, amenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. Amenez-moi au bout de la terre, amenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. La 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 la. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. La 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 la. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil.